berjumpa lagi dengan saya di Ziko Channel. Jangan lupa di subscribe, share, like, dan komen ya. Kita akan coba speaker atau melihat keunggulan dari speaker GMC 897F. Speaker multimedia Bluetooth portable. Kita lihat keunggulannya. Ada out-in display, USB port, bisa digunakan untuk mic, bisa digunakan untuk memory card, sudah LED, ada remote, spiring, radio FM, dan baterai. Speaker ini portable. Coba kita cek kelengkapan di dalamnya ya. Baterai, jadi ini dicas, bisa dibawa kemana-mana. Ini sudah. Bluetooth mode. Ini ada lampunya ya. Ya, kita coba sekarang, kita coba nyalain ya.